Ganapan, saan man sa Ilocania at Cordillera, higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Naimbag nga damag, maawis kayo amin kakabsat ken gagayem, nga dumngeg to'y programa tayo. Titimek, tiyo mauawag itiletang. Dayti nga programa tayo, ket para iti amin. Ubing man wenno nataingan. Babaen tinainsiriban nga balbalakad, nga maadaw iti sasao ni Apo Dios. No kasano, itinananay nga panakaisagana, titunggal pamilya, ken individual, para iti panangsabet iti may kadwa, nga iya ay ti anak ti Dios. Dayti nga programa tayo, titimek ti umawawag iti letang, ket manggigan iti tunggal aldaw ti Domingo, iti oras manipud alas 8 inggat alas 9 iti bigat. Ti Diyos ti agngina. Inikka na tayo pa'y, iti may samanen nga Domingo, tapno agadal tayo, kadag iti napatay kasasauna. Dahito iti timek tumawawag tiletang, dahito iti kabsat yu Brother Carlos Romero. Ket awisek marod, dagiti amamin ngagbuybuya, dumdumngeg, kaya namin nga makasaksi iti daytoy, ngagtamed tayo pa iti panagkararag, sakbay ngagtultuloy tayo, tintay panagadal, kadag iti sasao, ti Diyos. Amami ken Diyos mi nga nailangitan, iti daytoy nga oras sapo iti agsapa, ital daw ti Domingo at kami manen. Nga umay ken ka, iabkas miya po ti panagyaman dayaw. Ken namin na po, nga kinaimbag en parangarang mo kada kami. Iti panangitultuloy mo o Diyos, iti panakasustener dagitoy nga araramiden mi kang runaan na, daytoy nga programa. When o Diyos, amumi nga da kayo ti Diyos, ngawan kapada na. Da kayo ti Diyos ni Abraham, ni Isaac, ni Jacob. Kaya namin nga mamati kada kayo. Tapudno nga da kayo ti Diyos, nga awan ti kapada na. Bueno Diyos, da kayo ti nang parswa, da kayo ti mangted ti biyag, da kayo metlaing tadapan nakabalin na nga mangala, day ti nga biyag ken mangisubli metlaing daytoy. Nga rodama, bendisyonam nga rod ti tunggal maysa, ket patuloy nga isublimiti panagdayaw ken panangisubliti gloria kada kayo. Gapu iti napataganagan ni Jesucristo nga pumi. Amen. Kakabsat ken gagayem ti bulan ti Hunyo. Ti suheto tayo ti panakananay. Panakananay ti tunggal maysa kada tayo. Nga sala nga mamati ken Kristo no diket makipagpaset tayo. Iti panagrigat na ken patsen tayo nga isuna ket umay nga mangala kada tayo ken papardasen tayo kakunasan tayo lang nga mamati iti susublina no di ket papardasen tayo iti panagsublina nga mangala kada tayo tapno makipagtaing ken kuana ken iti ama iti agnanayon. Isu nga ti suheto tayo ti daytoy nga agsa pagagayem ken kakabsat isu ti panakananay ti amin apan nakaananay. Ulitek, ti panakananay, ti amin apan nakaananay. Tinananay apan nakamuli, ti ayat ti Diyos, iti tao. Wen kakabsat, kada iti nga ayat, iso ti galad, iso dayti ti kababalin, daytoy ti kinananay ti Diyos. Iso nga tarigagay ti Diyos, ken mismo ti bugbugtong anak na nga ni Kristo, nga maadda kada tayo, daytoy. Iso daytoy ti urayan da. Urayan ni Ama, urayan ni Kristo. Nga maadda kadagiti amin, amamati ken kuana kadagituyen apanawen. Iso kunanan ni Apostol Pablo gagayem ken kakabsat iti Colosas 3:14. Ket kang runaan na kadagiti abanbanag
agkawes kayo iti ayat, iso ti singgalot ti panakananay. Ngarud kakabsat ken gagayem, no adda kada tayon dayti nga galad, kayat nangasawen, adda tayon iti panakananay. Akas iti galad wenno kababalin iti Dios. Isu nga daytoy ti urayen ti Dios. Amay panayag iti tunggal mamati ken kuana ken Kristo kadagitoyen a panawen. Ket no may parangarang daytoyen ti sangalubungan anya ti kuna tinasanto na kasuratan. Umayen ti panungpalan. Umayen ni Kristo a mangala kada tayo. Anya ti kuna na Apostol Pablo iti daytoy nga ayat ngadda ken ni Kristo ngadda iti Ama. Kasi man ti kuna nakakabsat iti umuna Korinto 13. Ti ayat ket naanos ken naasi. Ti ayat ket sana naapal wenno napasindayag. Sana natangsit wenno naalas ti kababalin na daytoy. Saan daytoy a mga managin bubukod. Sana nalakang agpungtot wenno saan ngagbilang ti biddot. Saan ngagrago daytoy ti sana nalinteg. Ngem ket di agrago daytoy iti kinapudno. Ti ayat anusan na amin nabanbanag. Patyan na ti amin nabanbanag. Adan iti talek may papanti amin nabanbanag. Kenibturan na ti amin nabanbanag. Ti ayat ket saan ngagpatingga. No addadag iti padto mapukaw danto. No addadag iti pagsasao agsardeng danto. No adda ti panakaammo mapukaw danto. Ngem ita kunana ti bersikulo 13 agtalinaed dagiti tallo pamati namnama iti masakbayan ken ayat. Ngem ti kadakkelan kadagitoy ket ayat. Ngarud kakabsat ken gagayem. Daytoy ti urayen ti Dios. Tur urayen ni Kristo a makita kada tayo. Akas met tinay parangarang ideal daw ti Pentecostes. Kadagiti imuna nga iglesia ni Apo Jesus. Isu nga kunana iti Testimonies Volume 6, 401 paragraph 1. Ti ayat ni Kristo, ti ayat tayo nga agkakabsat. Ti mangpaneknek iti lubong, anak ikadwa tayo ken ni Jesus. Ken nakasursuro tayo ken kuana. Kalpasan na, maiwaragawag to ti mensahe ti may katlong anghel. Daytoy ti Ebanghelyo, iti maududi nga laldaw. Ket iti napigsa nga ikis kahit nga sawen iti adda pannakabalin ti Dios. Pannakabalin ni Kristo. Ti Espiritu ti Dios, ti Espiritu ni Kristo. May parangarang daytoy nga ayat. Iti entero adaga. Ket malawagan to iti dayag ti Apo. Ket intun nan anay may panayag ti kababalin ni Kristo kadagiti tattao na kalpasan na umayton amangala kadakwada akas kukwana. Iti Christ Object Lesson, page 69, paragraph 1. Kakabsat ken gagayem. Saan nga inton umay ni Kristo ti panakaan anay ti kababalin tayo. Dudikat sakbay nga umay isuna. Takunana, inton na anay amay panayag ti kababalin ni Kristo kadagiti tattao na kalpasan na umayton amangala kadakwada akas kukwana. Mamuli nga umununa ti kababalin ni Kristo kada tayo. Sakbay nga umay isuna amangala kada tayo. Ket iti yasideg ken Kristo kapitulo 1 kastiman ti kuna nakakabsat. Ti nga parswaan wenno naturalesa ken ti sao ana ipaltiin. Nature and the Word of God. Agpadada ang mamaneknek iti ayat ti Dios. So nga ti ayat ti Dios, mapaneknekan tayo. Babaen kadagiti pinarswana ken iti naisurat anasantuan akasuratan. Dagitoy ti mangipanayag, mangpaneknek ti dakkel di matukod nga ayat ti Dios. Nga isu daytoy ti galad wenno kababalin ti Dios. Nga maadda kuma kada tayo nga napukaw idi kadaadan ken Eva idi nagsalungasing da iti bilin ti Dios. So nga ni Ama tayo sa dilangit isut ubbog ti biag ken sirib ti ragsak. Kitaem dagiti nakaskas daaw ken sirib ken ragsak
Kitaem dagiti nakaskas daw ken nagkakapintas abanag iti nga parsuaan. Panunutem tinakaskas daw apan nakaaramid da. Saan laeng ngagpa iti pakasapulan ken pagginawaan iti tao. No diket kadagiti amin na parswa asi bibiyag. Gagayem ken kakabsat. No adda kasta akababalin tayo. Akas iti Dios ken ni Kristo addan ti ayat ti Dios kada tayo. So nga kuna nakakabsat ulitek panunutem tinakaskas daw pan nakaaramid da. Saan laeng agpaay ti pakasapulan ken pagginawan ti tao. No diket kadagiti amin a parswa asi bibiyag. No dariknam iti daytoy iti padam na parswa. Saan lang nga tao? Uri pa'y kadagiti animales. Uri pa'y kadagiti mulmula. Amin nga makita tayo. Adda dayjay panagrikna. Nga noon niya ti marikriknam, kasta kumamot ti marikriknada. Wen kakabsat ken gagayen. Isu nga tilawag ti init ken ti tudo. Isuda ang mamaragsak ken mamalasbang iti daga. Dagiti banbantay ken baybay ken tayak. Pada da amin amang ibaga kada tayo iti ayat tinamarso. Kumusta kada tayo? Nga da tayo ti agkunkuna nga anak na tayo ti Dios. No dagiti nga banbanag ket mangiparangarang ti ayat ti Dios. Kumusta tayo kakabsat? Da tayo kadimot ti mangiparparangarang daytoy nga ayat ti Dios kadagiti pada tayo nga tao ken amin nga pinarswa ti Dios. Isu nga tinaimnasa sa uni David mabasa tayo. Kuna nakakabsat iti Salmos 145:15-16. Dagiti matmata dagiti isu amin agur uray daken ka. Ket sika itdem kadakwada ti taraunda. Ti may tutup at tiyempuna ukradem ta imam ket pennekem ti tarigagay ti isu amin anabiyag. So nga makita tayo kakabsat adayi panakapnek. Wen kakabsat takayat ti Dios a mapaneknekan tayo. Nga da Dios a namarswa kada tayo ket ti Dios ket adda ti makunkuna nga ayat. Ket daytoy nga ayat isumot ti mang pennek kada tayo. Tapay no dadaytan kakabsat adda kapya talna ken sariked-ked tayo. Uray sa dinot papanan tayo. Uray nya nga panawen. Uray sa dinuman wenno siya sino man na tao ti makatimpuyog tayo. Isa kunana ti Dios inaramid na iti ti tao nga awan kurang na. Iti kinasanto ken kinaragsak. Kinasanto ken kinaragsak. Ket tinaimna sa daga idi kagapgapuna iti ima tinamarsua awan anyaman nga agrukop wenno aniniwan nilunod. Kayat nangasawen perfecto. Amin a pinarsua ti Dios. Ngem ti panakasalungasing tilinteg ti Dios. Tilinteg ti ayat. Taik not kakabsat. Linteg ti ayat. Saan nga linteg ang mamilpilit mangperpersa. Tudiket linteg ti ayat. Adda waya-waya uno freedom ti tao. Isot nang yeg ti kinaayay ken patay. So nga ti panagsalungasing daytoy nga linteg ti ayat ti Dios. Daytoy kakabsat ti makagapu. Nuapay nga ti lubong nga pagbibiyagan tayo ket kunana nakaay-ay-ay ken imay ti patay. Nupay kasta iti tenga ti rigat akas naibunga ti basol adda may parparangarang ti ayat ti Dios. Na ilanad at ti Dios inlunod na ti daga gapu iti tao. Akas kuna ti Genesis 3:17. Ket ti ebidensya ti siit ken ti kasumba. Wenno dagiti pakarigatan ken pakasuutan isuda amang bannog ken mangpadanag iti tao iti panagbiag na. Hankadi dagitoy ti banbanag nga mangpadpadanag kada tayo. Anya kanu dagiti kas iti siit ken kasumba. Wenno dagiti pakarigatan ken pakasuutan kada tayo. Dagitoy ti mangbannog mangpadanag iti tao. So nga dayjay stress, tension, anxiety, worry. Anya ti makagapu kakabsat? Basol. Wen kakabsat. Isu nga kunana
Numanpay dagitoy nga siit ken kasumba pakarigatan pakasuutan mangbannog ken mangpadanag kuna nakakabsat. Naituding da ngagpay iti pagimbagan tayo. Pagimbagan. No panunutin tayo. Nga dagitoy ket inpalubos ti Dios. San ka pagayatan ti Dios? Inpalubos ti Dios. Tapno makita tayo, marikna tayo, mapanunot tayo. Nga dagitoy ket para ti pagimbagan tayo. Tapay, leksyon, apakasursuruan. Akas may sa apaset, ti masapul apakasursuruan na iti gakat iti Dios. Ngagpay iti panakaaon na, iti dadael ken panakay pababa, nga inaramid ti basol. Tilubong numanpay natnag, saan abiig a pagrigrigatan ken kinaayayay. Iti metlay sa nga parsuaan adda makapanamnama ken makaliwliwa adamdamag. Ada sabsabong kadagiti kasumba ket dagiti sisiit narkusanda kadagiti rosas san kadi. So nga makita tayo nuan nya ti resulta tinaaramid ti tao. Ket in parangarang dagiti pinarswa ti Dios. Idi awan ti sisiit, awan ti kasumba. Ngam gapu iti basol rimsuada. So nga makita tayo ti pannakabalin. Ngagtigtignay iti tao nga pinarswa ti Dios. Ken ti pannakabalin ti Dios. Wen kakabsat. No kasanumat nga simrek ti pannakabalin ti kabusor ti Dios. Nga nang patubo kadagitoy nga awan pay idi. Ket umuna nga punto kakabsat. Nga mangiparangarang wenno kayat ti Dios nga mangpasubli, mangpamuli iti tao daytoy nga ayat. Ket kunana pamaneknek ti sanga parsuan. So nga dagiti amin na pinarswa ti Dios. Daytoy ket mangpaneknek. Iti dakkel nga ayat ti Dios kada tayo. So nga titunggal agukrad abusel. Ken titunggal balikuskos iti mubtubo aruot. Adda anay surat ti Dios isut ayat. Isu nga amin gayam a pinarswa ti Dios. Makita tayo ngay parparangarang da nga ti Dios ket ayat. Mula man wenno animal man wen kakabsat iparangarang da ti dakkel nga ayat ti Dios. Kumusta tayo? Nga da tayo nga pinarswa ti Dios. Iti kaladawan na iparparangarang tay nga tamot. Paneknekan tay nga tamot nga ti Dios ket ayat. Isu kuna nakakabsat ken gagayem dagiti makaayo nga agtaytayab amang punno iti tangatang kadagiti naragsak akan tada dagiti napintas ti kolorda asabsabong amang bangbanglo iti angin dagiti nangato akay kayo iti bakir agraman nawadwad ken lang to abulbulongda isuda amin paneknekanda ti naasyan ken naamaan a panangaywan ti Dios tayo ken ti tarigagay na a mamaragsak kadagiti anak na. Oh, what a God we have. Daytoy ti Dios ni Abraham. Daytoy ti Dios ni Isaac, ni Jacob. Daytoy ti Dios nga mamati ken kuana. Wen kakabsat ti sao ti Dios iparangarang na ti kababalin na. So nga tinaparswa ken iti sauna mangiparangarang ti galad wenno kababalin ti Dios. Isumet lang imbunan nagna ti di matukod nga ayat ken asina. Idin kararag ni Moises iti Exodus 33:18-19 iparangmu kanya dawatek ken ka ti dayag mo. Ti Apo daytoy ti sungbat na ipakitak to amin nga imbag ko iti sangom. Ipakitak to amin nga imbag ko iti sangom. So there will be a manifestation. No kasano nga in manifest, in panayag ti Dios ken ni Moses. May panayag met kada tayo. Tapno maipanayag met kada tayo. Daytoy nga galad ti Dios kadagiti aglawlaw tayo. So daytoy ti dayag na wenno kababalin ti Dios. Ti Apo limabas iti sango ni Moises. Ket imbunan nagna iti Exodus 34:6-7. Jehovah Dios. Ama na nga asi ken managparabor na inayad ngagpungtut ken naglaplapusanan ti kinaimbag asi aayat ken kinapudno manalimetmet iti kaasi asi aayat amaypay kadagiti rinibribo mamakawan iti kinadakes ken salungasing ken basol.
So nga makita tayo ti galad wenno kababalin ti Dios. Kumusta tayo kakabsat? At nga tamit ti kastoy agalad kada tayon, numan pay idi ket awan pay. Tarigagayan ko matitunggal maysa nga mabalbaliwan. Ken maadda kada tayo, dagitoy nga galad ti Dios. Kada tayo. Kunana pay kakabsat, natanang ngagpungtot, nabaknang iti kina managayat. Akas ko na ni Hunas 4:2. Ken ni Mikyas 7:18, ti pagayayatan na ti kinamanagayat. Ti pagayayatan na ti kinamanagayat. Isu nga dayti kakabsat. So nga nagswerte, wenno nagasat, dagiti anak nga kadagiti naganak da sanda akas lakas tila. Uwan kakabsat. Tanay yanak ti kadwan ditoy Pilipinas nga adda influensya iti Kastilan. So nga ay. Tapay, makita tayo no kasano ti panagdisiplina dagiti Kastila iti. Ket ti Dios sana kasta. Wen kakabsat. So nga kayat na nga mabalbaliwan ti galad tayo. Da tayo nga naganak, umuna nga mabalbaliwan. Tasyak mismo kasapulak ti panakabalbali. Isu nga makita tayo ti reflection na daytoy mismo iti pamilya tayo. Kumusta dagiti anak tayo? Wen kakabsat. Isu nga da tayo ti pagsarmingan dagiti anak. Da tayo ti tultuladen dagiti anak tayo. No managayat tayo, managayat damen. Ngam no naunget tayo, naunget damen. Saan kadi? Kakabsat ken gagayem. Isu nga iti may kadwa nga punto. Akayat nga parangarang ti Dios iti daytoy. Naising galot tayo ken kuana. Naisang galot. Kaslaman ti agasawa, kasay ti aggayem. Kasta dadagyan ng reput kadakwada. Nga saan nga mamagsina kadakwada. Isu nga ti Dios insing galot na dagiti puso tayo ken kuana. Ama aramat dagiti di mabilang atanda sa dilangit ken iti daga. Isu nga ti panakaaramat dagiti banbanag iti nga parsuaan ken dagiti kapasnekan ken kasasamitan nga ayan ayat anay dagaan amabalin at tukuden ti puso ti tao sapsapulen na ngay parangarang ti bagina kada tayo. Ti bagina kada tayo. Kayat day sungar day ti urayan ti Dios. Nga may parangarang kada tayon ita apanawen. Tapno malpasen ti trabaho ti Ebanghelyo apan nakakonverter dagiti amin amamati. So nga no pay kasta dagitoy agkurang da pay laeng amang ipamatmat iti ayat na. Wen kakabsat sino nga itinaan-anayen nga makay parangarang ti ayat ti Dios. Bagi tayo para iti sabali nga tao. So no man pay na ited amin dagitoy a pamaneknek ti kabusor ti imbag binulsek na ti panpanunot dagiti tao. Tapno kitain da ti Dios ang napakuyugan ti butbuteng. Ipagarup da nga isot maysa a naunget ken din mamakawan. Kasta kakabsat ti kaadwan nga naimula idi unana ditoy nga nasyon ti Pilipinas. Wen kakabsat daytoy ti marukatan kuma kada tayo. Tapno man anaya makunkuna nga ti Pilipinas the only Christian nation in Asia. Ti kinapudno kuma, ti sasao, ti Diyos, ni Kristo kuma, ti may mula iti tunggal Pilipino. Saan lang ti Pilipinas, uno Pilipinos, di ka tintero kuma, alubong. Wen kakabsat. Isu nga kuna nakakabsat ni Satanas inturong na ti tao, amang iladawan ti Diyos, akas may sana biyag at ikang runa na kababalin na, isu tinainget a hustisya, tayta tinasaksyan tayo nga Pilipino. Wen kakabsat, dito'y kapadasan tayo. Isu nga kas iti Israel, winawayaan ti Diyos isuda. Manipod iti ima, ti Ehipto, nga nangadipen kadakwada. Masapol nga mapalaya, mawayawayaan da, manipod ti pan nakaadipen. Kastamot kada tayo, ket agyaman tayo ket di. Akas Pilipino, uno kas Pilipinas nga nawayawayaan, iti ima, dagiti managtagibag. Tagigabo, yeah? Nagtagabo kada tayo. Those who made us slaves. Wen kakabsat. Isu nga pintana tinamarso akas maysa anabiyag. Anamang
amang sipsipot as semsem kadagiti paglibtawan ken pagbidutan ti tao. Tapno adda panggapuan na amang saplit kadakwada. Tapno mapunas daytoy di umiso a panangipapanti iti Dios. Babaen ti panangiparangarang na iti lubong. Ti awan patpatinggana nga ayat na. Dayta ti panggep nga inayan ni Jesus anak ipagtaeng iti tao. Suno kasano nga inmula ti kabuso, ti kabaliktad a kababalin ti Dios. Dayta mo ti makagapu. No pangem baud ti Dios ti bugbugtong anak na. Tapno iparangarang na kada tayo ti pudno agalad ti Dios. Ket babae ni ti dayta makita tayo nga nasubot tayo kadagiti basbasol tayo. Isu nga ti tao nagbasol san mo maungtan, san mo nga kondenaren. Nga mi parangarang mo ti pudno nga ayat mo ken kuan. Nga kayat mo nga isunaket saan nga madadael, saan nga mapukaw, sangitam no kasapulan sangitam. Ket makita tayo no kasano nga matunaw ti puso iti maysa nga tao nga natangken ti mangken gapu iti baso. So nga kuna nakakabsat tapno mapunas daytoy di umiso a panangipapan iti Dios. Babaen ti panangiparangarang na iti lubong ti awan patinggana nga ayat na. Dayta ti panggep nga inayan ni Jesus anak ipagtaeng iti tao. So nga ti anak ti Dios imay manipud langit tapno iparangarang na ti Ama. Akas ko na ni Juan 1:18. Awan ti nakakita iti Dios uray kaano ti bugbugtong nga anak nga day ti saklot ti Ama isu tinangipakaammo ken kuana. Kunana pa iti Mateo 11:27. Ket awan met ti makaammo iti Ama no saan ati anak. Ken dayjay kayat ana pangipaltiingan to ti anak. Isu nga makita tayo ti agsaksi mismo di nakakita, nakapadas. Isu nga awan ti mabalin nga mangiparangarang iti Ama no dilay nga ti bugbugtong nga anak na. Ket awan ti makaiparangarang ken Kristo no dilang di nakaammo nga nananay iti biag ken kababalin wenno galad ni Kristo. Wen kakabsat nuapay nga daytoy tururayen na. Daytoy dakkel nga ayat ngented ti Dios ken ni Kristo nga isumutit ited na kada tayo. Isu nga dinagkid daw ti maysa kadagiti adalan ipakitam kada kami ti Ama. Ni Jesus insungbat na. Nabayag nga aldaw nga daak kada kayo ket dinak nailasin Felipe. Kakabsat ken gagayan. Daytoy ti realidad. Daytoy ti kababalin, daytoy ti kabailan ti tao. Nga panakaawat. Isu nga kunana uray pay mismo ni Felipe. Uray no nabayagnan nga kadkadwa ni Kristo. Makita tayo kakabsat, hantayo kadi nga mo nga babaen ti bunga, mamamutay ti puon, wen kakabsat. Isu nga ti bunga ti mangpaneknek iti puon. Isu nga ni Kristo ti mangpaneknek ken ni Ama. Isu nga rod nga no nakita tayo ni Kristo, nakita tayo metten ti Ama. Isu nga kunana ti nakakita kaniya, nakita na ni Ama. Apay ako naem, ipakitam kada kami ti Ama. Wen kakabsat. Isu daytoy ti kinana iti Juan 14:8-9. Ket may katlo nga punto kakabsat. Ti pammaneknek ni Kristo. Mismo nga ni Kristo ti mangpaneknek. San lang nga dagiti pinarswa ken tinaipalti nga sao ti Dios. Kuna idi sarsarita ni Jesus ti panggep a nakaibaunan na ditoy daga kinunana. Ti espiritu ti Apo adda kaniya. Ta pinulutan nak amangted kadagiti na imbaga damag, kadagiti na panglaw, imbaon nak amang ipakaammo ti pamakalukat, kadagiti nakayawan, ken ti panakakita dagiti bulse, tapno lukatak dagiti mapariga. So nga makita tayo kakabsat, iti panggep ti Dios ken Kristo. Nga daytoy ket in parangarang na pammaneknek ni Kristo. No sino daytoy Ama nga nangibaon ken kuana. So nga ti aramid iso ti pakakitaan, pakay panayagan nga nuan niya iti naggapwang, nuan niya iti galad mo. Wen kakabsat. So daytoy idi ti inaramid ni Kristo na magpagna nagararamid iti naimbag ket inagagasa na dagiti amin a pinarparigat ni Satanas. Adda idi dagiti purpurok nga awan apulos ti mangngeg nga asog ti masakit iti anyaman na balay. Tapay
talimabas kadakwada, ket inagasan na dagiti amin ang masakit da. Isumot lagayam kakabsat, nga iti trabaho, iti maududing aldaw, iso da iti makunko na nga medical missionary work. When kakabsat, tapay malapdan to, iti trabaho dagiti ministro, ngam iti trabaho a medical missionary work, ket agtultuloy kan mangleppas daytoy. Tay daytoy ti trinabaho ni Kristo, sakbay nga nailan sa isuna. So nga idinalpasan ti misyon na kakabsat ken gagayen. Daytoy tinay parangarang abiyag ni Kristo. Nga mangmaneknek no sino iti nangibaon ken kuana ditoy rabaw tinaga. Isu nga kunana ti inaaramid na ti namaneknek nga isu ti pinulutan ti Dios. Ti tunggal aramid ti panagbiag na iparangarang ti kinaimbag, kinamanagayat ken kinamanangaasi tati puso na rimuar asi kakarayo anapan kadagiti anak ti tao. Inkawes na ti kinatao tapno maigaw at na dagiti masapsapol ti tao. Dagiti kapanglawan ken kanumwan na tao saan daan nagbuteng ngem masideg ken kuana. Uray pay dagiti babasit no bing nawis da anapan ken kuana. Inayat da ti nagkalkalay at kadagiti tumtuming na tapno mingminganda ti managpanunot arupa na a pinarayray ti ayat. So nga ni Jesus, di na linapdan ti maysa a tao ti kinapudno no diket kanayon ngen sawang na asi aayat. So nga makita tayo di kinapudno, insawang na asi aayat. Uray pay no pudno daytoy hanmo nga isawang nga nakatadtadum, akastadum ti kutsilyo wenno ti buneng. So nga inaramat na ti kadakkela na sirib, ken naisipan, ken naayat a panagimdeng, iti panakidemden na kadagiti tattao. Uray kaanuman, sana nagkuspag, sana nagisawang iti nadagsen na sao, no di masapul saan nang empay, ti di masapul nga ut-ut, iti maysa ama nagrik na akararwa, saan na binabalaw, ti kinakapoy ti tao. Insawang na ti pudno, ngem kanayon, ngem buyog na ti ayat. Ulitek man day ti nga punto, insawang na ti pudno, ngem kanayon ngem buyog na ti ayat. Binabalaw na ti kinamanagin si singpet, ken kinaawan pamati ken kinadakes, ngem bimuyog ti ladingit iti tinek na, idi baliksen na dagiti pamabalaw na. So nga saan nga nagkedked nga nang babalaw, dudiket adda dayjay spiritu, dayjay asi ken ayat ken kuana. Sa balit tingi panagbabalaw nga men iti tao, unget wenno pungtot, wenno gura, wen kakabsat. So nga sinangsangitan na ti Jerusalem, syudad nga inayayat na, adi imawat ken kuana adalan, ken ti pudno ken ti biag. Saan da nga inawat ti mangisalakan, ngem tinakunaynay na ida anapnuan asi. Isu nga ti panagbiag na, linipatan na ti bagina, ngem sinalikaguman, nagpanunot iti pagimbagan dagiti sabsabali. So self-denial nga talaga ti biag ni Kristo. Ket kastamet kuma dagiti amin na pasurot na. So nga tunggal kararwa napateg ka dagiti matana. Idinto nga intugtugot na tinadyusan a kinatakneng na nupay kasta. Nagruknoy a binuyugan tinaasyan a panangigirgir iti tunggal kamkameng ti kaman ti Dios. So nga kadagiti amin na tao nakita na dagiti nag-akararwa, pinanggep na nga umay isalakan. Isu nga ti purpose panggep kuma, iti tunggal maysa agbalin nga misyonero, nga mangisalakan kadagiti tattao. Ket iti may kapat, daytoy ti kababalin ti Dios. So nga ti ayat, daytoy ti kababalin ti Dios. Kasta ti kababalin ni Kristo, kas na iparangarang iti panagbiag na. Isu nga no nakita tayon ti biag ni Kristo, daytan ti galad ti Dios. Wen kakabsat, daytoy ti kababalin ti Dios. Panggep ti puso ti Ama, adagiti ay ayos ti nadyusan nga ayat, anay parangaran ken Kristo, agduyos da kuma, amay pan, kadagiti anak ti tao. Isu nga datayo met ngem mawat ken Kristo, pagrebengan tayo. Nga waragawag met, ibingay, iburay, daytoy nga ayat ti Dios kadakwada. So nga ni Jesus sa manangaasi ang mangisalakan, isot Dios anay iparang itilasag. Ken tapno subbuten na tayo ni Jesus, nagbiag, nagsagaba, ken natay isuna. So nga nagbali na tao tila dingit, tapno maararamid tayo,
an mairanod iti agnanayon arago. Ti Dios pinalubusan na ti ayaten na nga anak. Anak no iti parabor ken pudno nga imay ang naggapo iti maysa a lubong adi mabalin a saritaen. Iti dayag na ti maysa a lubong a rinugitan ken minulitan iti baso. Ken pinasipmet ti aniniwan ni patay ken tilunod. Isu nga pinalubusan na pumanaw ti sidong ti ayat na. Iti panagdayaw ken kuana dagiti anghel tapno agsagaba iti bain ababi panakaipababa gura ken patay. Kitahen tayo kakabsat iti kapadasan ni Kristo nga sinagaba na alang-alang kada tayo. So nga ti dusa ti pakaipkapyaan tayo na ipatay ken kuana. Ket gapu kadagiti saplit na maagasan tayo. So nga makita tayo kakabsat daytoy nga dakkel nga ayat ti Dios kada tayo. Ket kitaen idi adday jelet ang ije Getsemane ken ije cross. Kitaen tayo. Ket tiawan mulit ng anak ti Dios inawit na ti dagsen ti baso. Dayjay nga adday ti Dios ti idikwa narikna na iti kararuana ti nakabutbuteng a panakaisina ti tao iti Dios gapu iti baso. So nga basol iti pakaisinaan tayo ti Dios. Ket pakapukawan tayo. So nga daytoy tinangpilit kadagiti bibigna nga imkis as ipapait. Diyos ko, apay abinaybayan na. So nga makita tayo ti aramiden ti basol po. Mangyadayo iti Dios. So nga idi akwan na ti basol ti lubong. Tintero nga lubong. Nayyadayo. Isuna iti Ama. Gapu kada tayo. So nga daydi dagsen ti basol. Ti panakarikna na tinalaos unay abantot na. Ti panakaisina na ti kararwa iti Dios. Daytoy tinangburak iti puso ti anak ti Dios. May kalima punto. Ayaten na tayo ti Ama. No kasano nga ti Dios ket ayat daytoy ket isu mismo ti mga ayat kada tayo babaen ken Kristo. Ngem ti dakkel a sakripisyo sa nanaramid tapno mapataod ti uneg ti puso ti Ama. Ti maysa nga ayat ngagpay ti tao ket saan met a panggunod ti ayat na amang isalakan saan. Kasta unay ti panagayat ti Dios ito'y lubong. Ngay mismo inted na ti anak na abugbugtong. Akas ko na ti Juan 3:16. So nga ti Ama ayaten na tayo. Sa nagapu iti dayjay dakkel a manubot. No diket insagana na ti manubot agsipud ta ay ayaten na tayo. So nga ni Kristo isut inaramat ti Ama tapno may parukpok na ti awan patinggana nga ayat na iti maysa anat nagalubong. So nga ti Dios adda idi ken Kristo. Akas ko na ni Apostol Pablo iti 2 Corinto 5:19. Apakikapyaen na to'y lubong ken kuanamet laeng. So nga makita tayo kakabsat. Uray pay no kastoy ti naging bunga iti basol. Ngem makita tayo ti dakkel nga ti Dios nga nangisagana iti plano ti panakaipasubli tayo ken kuana. So nga ti Dios nakipagsagabay tinak na ket idi pinagtuok na ije Getsemane. Idi papatay na ije Kalbaryo. Ti puso ti awan patinggana nga ayat binayadan na tingina ti pannakasubbot tayo. Tingina ti pannakasubbot tayo. Anya ti gatad na kakabsat nangina unay ti gatad na. Daytoy ket biyag ti anak ti Dios. Wen kakabsat may kanna mapunto addat panakaayat ni Kristo. Addat panakaayat ni Kristo. So nga, no tayo kakabsat, kat ay-ayatan tayo ni Kristo, adadapay nga ay-ayatan na ti anak na. Ken kastamit kada tayo. So nga no adda ayat tayo, dumagdagdag laiti kakabsat. So ako na ti Juan 10:17, ni Jesus kinunana, gapoy ti daytoy ayaten nak ni Ama. Taited ko ti biyag ko. Tapno awatek tumanen. Iso nga numasorsoro tayo dahiti nga ayat ni Kristo, kadagiti pada tayo nga tawag gayam ken kakabsat. Adadda, nga dahiti nga ayat, madagdagdagan, manaynay na yunan, dahiti kada tayo. Babaen, iti panangited iti Ama, kada tayo. So nga kayat na sa wen ni Ama, kasta unay iti panagayat na kada tayo. Nga addamanen iti panagayat na kanyak gaput panangted ko ti biyag ko apanang subbot kada tayo. So nga ti the greatest lovable di panangited tayo ti biyag tayo ti pada tayo nga tao. So nga ti panagbalin ko as suno ken talgedyo babaen ti panangitulok ko iti biyag ko apagbayad ko iti utang yu ken salsalungasing yu
dimegdeg ti dungo ni Ama kaniya. Agsipud ta babaen ti sakrifisyo ti Dios mabalin na tagparang analinteg. Ket nupay kasta isut mang palinteg iti dayjay a mamati ken Jesus. Isu nga the more you love, the more you love. Talaga nga man anay pay dayta nga aya. Isu nga may kapito punto nila ang Kristo. Isu ti makaisalakan. Tapay isu ti nangi parangarang dayta nga aya. Awan ti sabali a makay parangarang no dilaing isun. Isu nga awan no dilaing ti anak ti nakaaramid ti pannakasubbot tayo. Tadayjay laing nagyan iti saklot wenno barukong ti Ama. Ti makabalin amang ibunannag ken kuan. Dayjay laing nakaammo ti kangato ken kauneg ti ayat ti Dios. Ti makabalin amang iparangarang ken kuana. Isumot lagayam kakabsat. No apay nga mapadpadasan tayo dagiti adu a panagrigat. Adu a kapadasan nga saan nga napintas uno makay ayo ti imatang tayo. Takayat ti Dios nga may parangarang kada tayo nga kastoy ti napadasan ni Kristo. Nga mangiparangarang no kasano ti dakkel a panagayat na kada tayo. Damor nga panagrigat ti panagbiag, dijay tay ko mga mabigbig ti dakkel met nga ayat ti Dios kada tayo. Nga nangiaon kada tayo. Iti dayti akasasaan gapu iti basol. So nga awan ti ka nakurkurang ngem ti di matukod a sakrifisyo nga inaramid ni Kristo. Ngagpay ti natnag a tao, ti makabalin amang isawang iti ayat ti Ama, iti napukaw asang katawan. Isumit lagayam kakabsat, no daduma, dagiti naganak, lalo ka dagiti a panawen. Madip-depress tayo, kadagiti anak tayo. Apay, sabali ti anak idi, tenak kitatan, maka-stress kadagiti naganakan kadi. Nga daytoy iti mangpakapoy, mangpukaw tinamnama, kada tayo nga naganak. Ngam makita tayo. No kasano iti panangiaon na kada tayo. Niya po Dios babayan ken Kristo. Isu nga daytoy nga ayat ti Dios. Mabalbaliwan tayo nga naganak. Ket iti dayjay nga punto, mabalbaliwan met dagiti anak tayo. Saan tayo nga kayat nga mabalbaliwan dagiti anak tayo? No dikat kayat tayo nga mabalbaliwan dagiti bagbagi tayo. Tapno mabalbaliwan dagiti anak tayo. Amen? So nga kastauna iti panagayat ti Dios. Ito'y lubong nga inted na ti anak na. Abugbugtong inted na la saan laing tapno makipagbiag ka dagiti tattao. Tapno awiten na dagiti basbasol da. Ken tapno matay akas patli da. No diket isot inted na, ngagpay itinatnag asang katawan. Ni Kristo inaig na ti bagina, kadagiti asikaswen, ken masapsapul iti sangatawan. Dayjay anak ipagmaymay sa iti Dios, ensing galut na ti bagina kadagiti anak ti tao, ama aramat ti paraot ti ayat, nga isot, nga uray kaanuman, din tumaukas. Isu nga ni Jesus, ang ngagbain, amang nagan, kakabsat, kadakwada. Isu nga makita tayo kakabsat. Witi kabsat, uno gayem, makita tayo nga amin ket mabalin tayo nga aramiden. Awan ti palimad nga saan mo nga ibaga. Wen kakabsat. Kasta ti inaramid ni Kristo kada tayo. Nagserbi, nagpaadipen, ket inaramid na tayo pa'y nga gagayem na, ken kabsat na. In spite, uray pa'y no da tayo, ket inlaksid tayo, ti Diyos, ken mismo ti bugbugtong anak na. Binaybayan tayo dagitoy. Ngam makita tayo, no kasano ti inaramid da, alang-alang kada tayo. Isu nga kuna saan nga agbain amang nagan, kabsat kada tayo. So nga ti patli tayo, ti mangibabaet kada tayo, ti kabsat tayo, ti nangikuyog iti sukog ti kinatao tayo, iti sango ti trono ti Ama. Ket kadagiti awan patinggana panawen, makikalaysa kadagiti tao, asinubot na. Dayta isu ti anak ti tao. Anak ti Dios, anak ti tao. Tapno masubbot tayo. Nga natnag iti basol, tapno may subli tayo. Nga maaddaan iti galad, akas iti galad ti Dios. Ti Dios, ken kastamet ken kuana. Ket naaramid amin dayto tapno maaon kuma ti tao, manipod iti kinadakes ken kinalaad ti basol. Tapno mayan ninaw kuma ti ayat ti Dios, ken makiranod iti rag-o
ti kinasanto. May kawalo a punto ti ngina ti panakasubbot tayo. Ngina ti gatad ti panakasubbot. Panakatubos. Yan manipud iti panakaisalda tayo. So nga tingina tinaibayad iti panakasubbot tayo. Ti awan inggana sakripisyo ti ama tayo anay langitan iti panangted na ti anak na tapno matay gapu kada tayo. Iso kuma ti pakabuklan na kada tayo tinangato apam pamanunutan iti pakapagbalinan tayo gapu ken Kristo. So nga makita tayo adda di panakabalbaliw. Panakatukod, panakaabot iti kayat ti Dios nga maabot tayo. Idi nakita napaltiingan nga Apostol Juan iti kangato kauneg ken kaababa ti ayat ti Ama iti mapukpukaw a tao napno iti panagdayaw ken panagraem. Ket idinto ta di nakasarak iti tumutop a sao a panangisawang na iti kinadakkel ken kinasamit toy nga ayat. Inangay na tilubong tapno kitain na. Akas kunana iti umuna Juan 3:1. Kitain niyo no anya akita ti ayat tinsagot kada tayo ti Ama. Tapno managantay ti anak ti Dios. Kakabsat ken gagayem anyan nga dayaw pribilehiyo ngented kada tayo ti Dios. Ngagbalin tayo nga anak na. No kasano ti panangisagot na iti maymaysaw no bugbugtong nga anak na. Nga nangiparangarangan na ti ayat na kada tayo. Ket dayti kuma ti putputan tayo. Ket isubli tayo met iti dayta nga ayat no kasano nga inayat na tayo. So nga anyaket din daytoy apan nakaipateg ti tao. Gapu iti salungasing dagiti anak ti tao agbalinda nga iturayan ti kabusor nga ni Satanas. Babayan ti pamati ti sakripisyo ni Kristo amang ikaro ti basol da dagiti anak ni Adan magunod da ti may bilang nga anak ti Dios. So nga adda namnama iti tunggal maysa kada tayo. Anyaman ti kasasaad tayo, anyaman ti kababalin tayo, anyaman ti kinatao tayo. Adda namnama babayan ken Kristo. Isu nga babayan ti panangala na iti kita ti tao ni Kristo impangato na ti tao. Innala na tayo tapno maipangato tayo. Dagiti natnaga tao maikabila ti saad. Agapo iti panakikadwada ken Kristo mabalinda amay kari nga agpaiso amanagan anak ti Dios. Ket iti maudi a punto ti kasta nga ayat awan kapadpada na. Nilaing Kristo ti makay parangarang iti dayta nga ayat. Isungarod nga no kasano nga nagdepende ni Kristo ken Ama kastamet kada tayo agdepende tayo ken ni Kristo. Tapno dayjay nga ayat ti Dios nga nay parangarang ken Kristo may parangarang met kada tayo. Kunana anak ti nailangitan nga ari napateg akari banag asapulen na ti kaungan a panagot utom. Ti awan kapadpada na nga ayat ti Dios amay pay ti lubong adi nagayak ken kuana. Toy apanunot addapan nakabalin na amang parukma ti kararwa. Ket kayawan na tinakem iti pagayatan ti Dios. Isu nga tunggal adda ti panangadal tayo ti kababalin ti Dios iti lawag ti krus. Adda ti panakakita tayo ti kinaasi, kinalukneng ken kinamanag pakawan anay laok iti kinalinteg ken kinahustisya. Ket adaddamet a madlaw tay dagiti di mabilbilang a pamaneknek ti maysa nga ayat nga awan patinggana. Ken maysa a nadungwa kaasi nga awiten na iti ayat ti maysa nga ina iti naiwawa nga anak na. Ulitek man dayti kakabsa. Ti tunggal umadadda a panangadal tayo ti kababalin ti Dios. Iti lawag ti cross. Umadadda ti panakakita tayo ti kinaasi, kinalukneng, ken kinamanag pakawan, anay ilauk, iti kinalinteg, ken kinahustisya. Ket ataddamet amadlaw tay, dagiti di mabilbilang nga pamaneknek, ti maysa nga ayat, ngawan patinggana. Ken maysa ang nadungwa kaasi, ngawiten na ti ayat ti maysa nga ina, iti naiwawa nga anak na. So nga makita tayo dagiti in na, wari kasano ti
sukir iti maysa nga anak. Abungan na lata da iti nga anak na. San kadi kakabsat? Dayta ti dakkel nga ayat ti ina. Mas kay kayat pa iti ina nga mamatay kaysa dayjay anak na. Isakripisyo na ti biyag ti ina. Alang-alang iti anak na. Isu nga makita tayo dayto nga ayat. Ngayon kabil ti Diyos. Iti puso ti maysa nga ina. Kumusta tayo mat? Nga tayo nga amma kakabsat. Isu nga ti panagtuok ti anak na ijay cross. Ti Diyos Ama nakipagsagabamet agapo iti panakasubbot tayo. Isu nga kunana ni Juan kakabsat. Iti una nga Juan 4:7 ay ayatek agiin nayat kayo. Tati ayat ket ti Dios. Ket amin nga agay ayat ket naipasngay iti Dios. Ken amuna ti Dios. So nga nadayat kada tayo ti ayat ti Dios. Kunana naipasngay. You are born of God. And we know Himself. We know God. Taamin na naipasngay ti Dios kunana pay ket mapagbaligyan da ti lubong. So nga makita tayo kakabsat. No da tayo ket we are born of God. Naipasngay tayo iti Dios. Ket ti lubong awan kada tayon ti kaisisem na wen kakabsat. Ken daytoy ti balligi amang parmek ti lubong ti pammati tayo. Wen kakabsat ket kunana pay ti 3:9 ti una nga Juan, siya sino man ang naipasngay ti Dios ket saan nga agbasol. Take note, dagiti nayanak iti Dios. Saan na nakayat tagsalungasing iti sao wenno bilin ti Dios. Gapu tagtalinaed ken kuana ti bukel wenno ti sao ti Dios. Saan isuna ang makapagtultuloy nga agbasol wenno agsalungasing. Gapu ta naipasngay isuna iti Dios. Ket kunana pay ti umuna nga Juan 5:18 ammo tayo asya sino man ang naipasngay ti Dios. Ket saan nga agbasol ngem isuna naipasngay ti Dios ket iliklik isuna ti Dios manipud iti kinadakes. Ket saan isuna amadangran ti diablo. So nga makita tayo ti assurance iti kari ti Dios babaen kadagiti sasauna. Putputan tayo dagiti kakabsat. Ket kunana pay ni Pablo iti Colosas 3:16 agnaed kumakada kayo ti sao ni Kristo. Si anay. Ket maudi kunana kakabsat ti Colosas 1:27 daytoy ket para kadagiti kayat ti Dios pangipakaamuan iti kinabaknang iti dayag daytoy apalimed a kinapudno kadagiti hentil. Dayta ket ti kaadda ni Kristo kada tayo. Kunana ti basakbayan adayag. Isu nga no adda ni Kristo, no adda ti sao, no adda ti ayat ti Dios kada tayo. Adda namnama tayo. Iti dayag wenno kababalin no gloria iti Dios iti panagsublina. Wen kakabsat sapay kuma iti daytoy nga adal iti pannakaananay ta dayti ti urayan ti Dios Ama ken ti anak ti Dios. Dayti ti urayan na nga makita iti iglesia na akas di aldaw ti Pentecostes. Ket di nakitan daytoy di aldaw ti Pentecostes in bukbuk ti Dios ti Espiritu ni Kristo kadakwada. Ket isumit isunton ti panangibukbuk ti Dios metlaeng iti Espiritu ni Kristo kada tayo nga iglesia nga agururay ken Kristo. Tapno makipagtaeng tayo ken kuana may subli tayo ken kuana. Ket makipagtaeng tayo ken kuana ti agnanayon. So nga bendisyonan niya po Dios ti tunggal maysa kada tayo daytoy tinanaya pannakamuli tayat ti Dios kada tayo nga tattao na. Napo Dios ti may daydayaw subli tayo ti panagyaman ken kuana. Agtamed tayo ti panagkararag. Madaydayaw nga umami ken Dios mi nga nailangitan. Isublimi amin nga dayaw. Panagyaman o Dios. Gloria. Pakaitan-ukan itinagan mo. Gapu daytoy dakkel nga ayat mo ngin parangarang mo kada kami. Wenno Dios agyaman kami tainted mo ni Kristo nga subbot kadagiti basbasol. Wenno Dios bigbigan mi ti sakripisyo na. Nga daytoy ket mangiparangarang iti ayat yo kada kami. Ayat na kada kami. Ket agyaman kami tasan na kami kinundenar. Nudi ket apo imay na kami inaon manipud iti daytoy nga bunga iti basol. Iti nakayay akasasaad ti lubong ita. Ket sapay kumangarod tatintero nga lubong nga isu ti kaaddami ditoy Ama
nganganin, lepasemti, pawayway na. Kat may parangarang ka din o Diyos, kadagiti anak mo, dahito nga ayat, itintero nga lubong. Kat malpasan ti trabaho ti Ebanghelyo, umaya ni Kristo ang mangala, kada kami o Diyos. Sungagyaman kami o Diyos, dahito nga dakkel nga ayat mo. Sublime ti panagyaman daya kada kayo Diyos. Patuloy bendisyonan, dagiti agdengdengeg ka nagbuybuya, iti dahito nga programa. Dahito apo nga aramatan nga estasyon, bendisyonan apo. Kasyam apo ida, kat sapay kumao Diyos. Ta, san mo nga baybayan, iti tunggal may sa kada kami o Diyos. Agraman apo dagiti adipen mo, nagsaksakripisyo, alang-alang apo. Iti dahito nga kinapudno, ti Ebanghelyo ti panakay salakan, kadagiti karkararwa. Sublimi amanen apo, tiyaman ken dayo kada kayo. Gapu iti napataganagan, iti bugbugtungan ak yung Yesu ti apo. Ken mangisalakan ken kabsat ken gayem ni nga Yesu Kristo. Amen. Amen. God bless all po, and see you next Sunday again. Naimbag nga damag, maawis kayo amin kakabsat ken gagayem, nga dumngeg